Kalattoorneruna piorsarsimassutsitsinnut pingaaruteqarluinnartuusoq. Amerlasuujulluta immaqa annerusumik minnerusumilluunniit kalattoorsinnaavugut. Taamaammat ullumikkut kalattuusuugut aliannaasuugut ilaannassaagut aliannaasaagut. Kalattooqatigiitta aliannaarta aallartippoq, isiginnaarluarisi. Oqaatigereernitsitut unnummut kalattuusaagut, takusassavullu toqqorsivitserneersuupput. Ilaallu pisoqaangaatsiarlutik. Taamaammat unnummut nillerrattassuugut imanna. Ii! Siullermilli kalattoornerup oqaluttuassartaa ima naatsumik oqaluttuarilaarsinnaavara. Tassa kalattoortarnivut arfannianik kingornussaraarput. Arfanniat 1600, 1700-kkunni Europami nunat assigiinngitsunit aggerfimminnik qiteriaasertik kalaallinut ilinniartitsissutigisimavaat. Taamaalilluni kalattoornermi agiarnerit pattagiaasarnerillu ukiuni 400-ni sinneqartuni nunatsinni atuusimavoq. Unnuk aallarnarlugu 1960-imi immiussaq takusaqarfigeqqaasavarput dronning Margrethe prinsessiugallarmat nunatsinnut tikeraarnerani siullermik takusaqassaagut. Tassanilu tikeraarneq 1960-imi pivoq. Nuannikasiinuku maluginiarsimassavarsi agiartoqartoq. 1960-imi kunngikkut nunatsinniinnerannik takusaqareeratta 1979-imi Namminersornerullutik Oqartussaaneq eqqunneqarnerani dronning Margrethe Jonathan Motzfeldtilu kaavikkuloortut atagu alianaalaariartigu. Taanna immiussaq nuanniivikkami, qiimaneq nuannaarnerlu malugalugu soorluuna peqataaginnarluni. 1979-imiit 1982-imi immiussamut saasaagut. Erik Aapalaartup tikinneraniit ukiut 1000-inngortorsiorluni nalliuttorsiornermit maanna takusaqassaagut. Kujataaniiginnassaagut tamatumuuna Nanortalimmut saasagatta. Nanortalimmiut meerartai uani kunngikkut tikeraarneranni kalattoortut atagu takusaqarfigeriartigu. Maanna attaveqarfigaarput Nuummi aliikkusersuisartut isiginnaartitsisartullu peqatigiiffianeersoq Ane Susanne. Hallo, Ane Susanne. Halløj. Ajunngilatit? Ajunngilagut, illimmi? Aap, ilaana. Kalattoorneq unnuk manna sammivarput, NAIP-mi ilissi kalattoortarpusi aamma. Kalattoortarnerup oqaluttuassartaa ilisimaviuk? Tassa ilisimavarput taamanikkut tassa peqatigiiffiliorsimagamik 1958-imi. Taava tassa peqatigiiffitta nammineq qitigiaateqaramiuna taakkua Pele Holmip taakku imaat nipilersuutit sanallugit imaattorsimavai. Suliarisimavai. Ilissi NAIP-mi kalattoortarneq qanoq pingaartitsigisarpisi? Uagut pingaartittorujussuusarparput ilaasortaalluta qanoq avammut siaruarternissaanut pingaartitsisuuvugut. Aamma saniatigut soorlu immaqa atisat kalaallisut atorlugit aamma qitinneq. Taakkua pingaartitarivagut assut. Ukiup ingerlanerani kalattoortarneq NAIP-mi qanoq inittutigisarpa? Ukiut kingullerni inittusarpoq soorunami taava sapaatip-akunneranut ataasiaq naapittarparaluarpugut kisianni aamma saniatigut immitsinnut attaveqatigiilluta suliaqartarpugut. Kalattoortassagaanni isaasalerlugut suut piumasaqaataappat? Naamik, piumasaqaateqartoqanngilaq kalattoorsinnaaneq. Taamaallaat tassa soqutiginnikkuit taavalu misilikkusukkukku. Kalattoortarneq kulturitsinni pingaaruteqarluinnartumik inissisimavoq. Malugisinnaasarpisiuk kalattuuleraangassi tassa nuannarineqarnersi? Aappi, tassa nuannarineqarsuara, ingammik aamma angalagaangatta aamma alutorineqarlutalu soorunami qanoq sungiusaasarpugut taavalu peqatigiilluta ilaa sassartitsilluta, ila inunnik allanut terapiuvoq qanoruna. Imminut katsorsarneruvoq. Nunatsinni tamatta timersortartuunnginnatta qitittartuusinnaavugut kisianni. Ja. Nuannarineqartaqaagut taamaalilluta. Aamma allarpassuit soorunami uagut takugaangatsigit nuannarisaqaagut aamma alutorisaarlugit allaanerulaartumik qitittarmata. Kalattoornitsinni tassa uku nillernerit, ii, tamakkua malugisarparsi aamma? Ilaana, taava nuannersinerunnartarami qiimmaallaannarluni qanoruna. Ja, qiimmassaaterujussuusarput. Inuiaqatigiinni kalattoornerup pingaassusaa qanoq malugisarpit? Ilaatigut qanoruna, qaffasissuusarpoq pingaaruteqartitsinerit, aamma immaqa apeqqutaalluni qanoruna, kikkunnuk iserfigilerigut. Qanoq pinerpa, kisianni pingaartitsisorujussuusarput kalaallit kalattoortartut, soorlu folkedansitut. Qallunaat allaanerulaarput, nunat avannarlermiut aamma allaanerulaartaramik. Illimmi nammineerlutit sooq kalattoortalernikuuit? Uanga kalattoortalerpunga ilaqutagut kalattoorialersut tusarlugit. Kajumileriataaratta taava tassa imaattorpugut. Aallartippugut. Maannakkut ukiut 20 qaangiupput. Tassami uanga aamma nammineq kalattoortarnikuuvunga una kiagissuarluni tassami timersuutaagamimi. Qanoq nukkeertartigivisi? Soorunami aallaqqaammut allaanerujussuuvoq nukkiornaqaaq nalunaqigamik, takteruna suna, nipilersuut suna, alloriarnerit sorliit, ja. Eqqarsarnartorujussuuvoq taamaakkami timi tamarmi aamma atortarluni. Kalattoorneq ilinnut tassami sunartaa nuannerpa? Tamaat nipilersuutit, qitinnerit, katerinnerit, soorlu Nuannaarluni peqataalluni taamatut aalallunilu soorunami. Ingammik nunarput sinnerlugu angalaleraangatta tulluusimaartaqaaq kalaaliulluta avammut saqqummileraangatta. Kalattoortarneq oqaatigisinnaavarput kinguaariinit kinguaariinut ingerlanneqartarpoq. Kalattoortarnerup siunissaa illit qanoq takorloorpigit? Taamatut ingerlaarujussaaq. Tassa naatsorsuuteqanngilanngilaq tammartussatut. Naatsorsuutiginngilara tammartussaq. Taamaarujussaaq. Tassa siunissami meeqqatta ernittatta aamma qitissinnaajumaarpaat. Aa, tassa uanga ernutaarannguaqarpunga. Taanna ataasileeqqammerpoq, tukkarsortarpoq, nipilersuutit kalattuut appikkaangatsigit. Qujanarujussuaq unnuk manna apersorsinnaagassi. Uangalu qujanaq. Maanna alutornarluinnartumik takusaqassaagut appisimaassaaq Kunuuti Egede, taannalu 2000-imi immiussaavoq. Kiak, naa soorlu qanga klubbimi Kaassassummi kalattuukkuloortarallaaratta. Qeqertarsuatsiaarmiunik maanna takusaqassaagut, una immiussaq 1994-imi immiussaavoq. Nuummiit kujavartissaagut maannalu Nanortalimmut pissalluta. Ata uku Nanortalimmiut qittarissusii takoriarsigit. Qangattaq Nanortalimmiit aallakaatitsinitsinnik takusaqareeratta Qangattaq Tasiilamiit aallakaatitsinitsinnik naggasiuteqassaagut. Takusassarput Nathan Kreutzmannip 2020-mi immiussaraa marlulissat kalattoortartut qitittartullu inequnarluinnartut takusaqarfigissagatsigit. Tullissaani aallakaatitseqqilerutta isiginnaarluarisi. Maani Tasiilami nuannarineqarluartut ilagaat qitik swing aamma kalattoorneq. Qitinnermik nuannarisallit ilagaat 11-inik ukiullit marlulissat Rimi aamma Kenny. Ukiullu marluk matuma siorna sooq qitittalersimanertik ima tunngavilersorpaat. Nuannerpasinnermik. Ja. Ja, nuannerpasinnermik. Kummit kamippannik qittasinik taarserneqareermata illunnaarlu avalaanneqarmat kalattoorneq aallartissinnaanngorpoq. Marlulissallu kalattooreeraangamik ima misigisarput. Ilaanni qasusarpunga, ilaanni oqilisimasarpunga. Nuannaartarpunga. Uku kalattoortartut Kalaallit Røde Korsiata ingerlataani KRK Inua Tasiilami kalattoortartuupput. Sapaatillu akunneranut pingasoriarlutik sungiusartarlutik. Sungiusarnernut peqataasartut amerlassusaat nikerartarput, takkuttoqarluaraangalli peqataasut 40-t 50-illu missaaniissinnaasarlutik. Meeqqat soqutiginnissuartarput, meeqqat pikkoreqaat, taavalu uagut eqqarsaatigivarput meeqqat ilinniartut amerlasuugamik, eqqarsaatigivarput meeraannaatsissallugit ullut ilaanni immaqa inuiattullersiornermi meeqqat amerlasoorujussuit nuannarigamikku taanna. Siullermik ilinniartaqqaalerata amigaateqartartorujussuuvugut. Taavalu taakkuinnaasarluta taava massakkut takusinnaavagut meeqqat amerlasoorujussuit takkuttartut taavalu nuannararsuartarpaat. Kenny aamma Asina illunnaariipput ukiunilu marlunni qiteqatigiittareerlutik. Qiteqatigiittalernertillu ima oqaluttuaraat. Tigusaraminga qiteqatissaaruttarami taava imaattoq tigusarami. Taava ilikkarami uanga nusuunnaavittarpara. Remi aamma Kenny maanna ukiuni marlunni qitillutik sungiusaqataasareersut Siunissami qittaserlutik avalattaannarnissartik takorluugarinerpaat. Immaqa uanga qitittaassaanga. Aamma qitittaanassaanga. Remi aamma Keni, qujanarsuaq.